Tere, tere, hea kuulaja! Algab Õpime koos 25. saade ning sinuga on Karin Tõevere ja Signe Varendi. Täna räägime sotsiaalmeediast ning selle rollist ja mõjust tänapäeva noorte seas. Meie külaliseks on Henri Karpov, kes loob aktiivselt sisu erinevates sotsiaalmeedia platvormides. Henri, kasutaja nimega Hensu Kusta, lahutab inimeste meelt huumorit täis videotega YouTube'is, naljakate pealkirjadega fotodega Instagramis ning vaimukate väljaütlemistega Twitteris. Selline tegevus on pooleteise aastaga toonud tähelepanu ja tunnustust ning suure hulga fänne, kes regulaarselt Henri tegemisi internetis jälgivad. Sel aastal pälvis Henri sotsiaalmeedia auhinnagaalal Playnup tervelt 4 tiitlit. Tunnustus eri kategoorias suurim julgus, aasta huumorivideo, aasta vlogger ja aasta YouTuber. Tere, Henri! Millistel sotsiaalmeedia platvormidel sa tegutsed ja mis elu sa internetis elad? Ma tegutsen päris mitmel sotsiaalmeedia platvormil. Kindlasti on selleks üheks peamiseks YouTube, kuhu ma postitan videoid viimased 1,5 aastat. Ja siis on Twitter, kuhu ma kirjutan ja jagan oma videoid pilte. Instagram, kus ma panen endast pilte, siuke hästi narsissistlikult ise enda näost ja sõpradest. Ja siis on Snapchat, kus on lühivideod. Formaadis üksed on vist, võib nii öelda. Ja no Facebook on selline peamiselt ikkagi pere ja sõprade jaoks. Me vaatasime, et sul on YouTube'is 26 000 jälgijat, Instagramis 19 000, Twitteris 8 000 ja Facebookis 1400. Aga kuna Snapchati mina väga ei kasuta ja seal peab sõber olema, et näha sinu tegemisi, siis kas sa ise tead, palju sul Snapchatis jälgijaid on? Snapchati selge, kõigepealt nagu vau, wow, ma siia maani ei suuda neid uskuda, et võiks öelda, et need on nagu Venema botid on ju, aga ei ole vist ikkagi, on päris inimesed nende numbrite taga. Seal on vaatajaid, ma näen vaatajate arvu Snapchatis ja seal on üle 7-8 000 peaks olema, jah. Yeah. Nende andmete järgi siis YouTube'is on sul kõige rohkem jälgijaid, et kas YouTube on ka sinu võibolla selline enim kasutatav platvorm ja lemmik platvorm siis? Ma ütleks, et ma kasutan ise neid kõiki platvorme ühtlaselt nagu sama palju, et nii Instagrami, YouTube'ist võibolla, YouTube võtab võibolla kõige rohkem aega, kuna sa vaatad seal videoid, mis on üle 10 minuti pikad, mõnikord vähem, mõnikord rohkem. Et jah, et sinna on nagu kogunenud või ma ei tea, sinna ma olen võibolla kõige rohkem pühendunud ka samas, et nagu vaeva näinud ja üle 100 video vist postitanud praeguseks. Et jah. Kas sa tead, mis on noorte seas kõige populaarsem sotsiaalmeedia platvorm? Kõige populaarsem? Ma tean, et Instagram on kohe kindlasti, Facebooki kasutatakse, enam ei kasutata nii väga nii-öelda seda Facebooki seina või no ütleme nagu kasutatakse rohkem suhtlemiseks seda no, Messengeri. Ja kindlasti ongi YouTube, sest et väga paljudel sõpradel samamoodi või tuttavatel ei ole enam no, nagu telekatki kodus, et sa saad kõike vaadata YouTube'is, kõik meelelahutus põhimõtteliselt, see on sul tasuta ja telefonis või arvutis. Ja, et kuna Facebookis sul on ka kõige vähem jälgijad, siis kas võib järeldada, et Facebook sureb välja varsti? Et see sein, et jääb ainult Messenger alles. Ja see sein. See on Facebookiga on lihtsalt see, et ma ei ole teda promonud. Ma ei ole teda lisanud mitte kuskile, ainult ühe korra videos, kus ma ütlesin või kaks korda, et minge vaadake, et seal oli, kas ma tahtsin mingit hea tegevusega seoses videot jagada nagu üldsusele rohkem või mis ma tahtsin, ma ei mäleta täpselt, et toda on nii-öelda unarusse jäänud, et ma ei ole sinna nagu väga pühendunud oma aega. Ja. No sa ütlesid, et sa ei ole Facebooki ise nagu promonud väga, et ühes videos ainult maininud, aga kuidas sul on õnnestunud nii palju jälgijaid koguda, et mis sa oled selleks teinud, kas sa oled midagi teinud või nad on ise tulnud kuidagi? Kas sa mõtled nagu Facebookis või üleüldiselt? Üleüldiselt, jah, et YouTube'i 26 000 inimest. Et... 20... YouTube'i koha pealt on võibolla see, et mul ei ole kindlat, alguses ma panin reeglid paika, et mul ei ole kindlat žanrit nii-öelda, et mul on vabad käed teha ükskõik, mida ma tahan. Et inimesed nii-öelda ei pettuks minust, kui ma postitan midagi hoopis drastilist. Ja kui sa vaatad mu sisu nii-öelda, mis ma olen tootnud, et okei, on nagu peamine on põhivideod, kus on ma kas kokkan... reageerin mingitele videotele või mis iganes sketsi tüüpi videod või siis on nagu vlogistiilis, kus ma oma perekonna ja sõpradega nii-öelda igapäevaseid hetki ja siuksid lahedamaid, vahvamaid filmin. Et
Ma ei teagi, ma tõesti ei tea, see on siiamaani on tõsine, no, hästi palju kordan seda sõna, aga see on siiras üllatus on see minu jaoks nagu, et inimesed on nagu jäänud alguses peale või et neid on juurde tulnud või ma ei tea, kas Eestis on YouTuberid niivõrd vähe, et neile ei jää midagi muud üle kui mind vaadata, ma ei oska öelda, et või lihtsalt selline lihtsama stiilis videod, et siuksed ausad minu arvates vähemalt. Võibolla see mitmekülgsus nagu köidab inimesi, et ma siit kohe küsikski, et millised on sinu enda lemmikud, mida sul endale kõige rohkem meeldib teha näiteks? Videoid või? Jah. Oi, mulle meeldib viimane pool aastat, olen teinud ka, hakkasin tegema vlooge eelmine suvi. Et need on kindlasti ühed vahvamad, sest et sinna ma saan kaasata rohkem oma perekonda ja sõpru ja siuksed, nad on minu arust hästi naljakad. Aga samas on nagu ennast, mis arendavad kõige rohkem, on võibolla sellised, kus ma istun maha, räägin mingi storyt või mis iganes, et sketchi tüüpi nagu enne ütlesin või teen midagi. Et need arendavad ennast kõige rohkem nagu. Et ma ei teagi, kindlalt lemmikud vist ei ole. Aga vaatajate seas, mis on kõige popim? Vaatajate seas on ühtlaselt on, jah, prängid on kindlasti, et need on need kaks videot, mis ma olen teinud prängidest, et need on nagu esi kolmes vist või neljas, et mis on kõige vaadatumad, et no kellele ei meeldiks vaadata, kuidas võõrale inimesele tehakse midagi naljakat, mis tema enda jaoks muidugi väga naljakas ei ole. No näiteks mu ema õde on ju. Okei, okay. Ma just tahtsin küsida, et kas sa oma emaga nagu saad või endiselt hästi läbi, et hoolimata sellest, et sa nii enda kogu aeg. No meil on siuke vastastikuna, nagu ma olen varem ka rääkinud, et tookord, kui ma näiteks pain selle nii-öelda oma akvaariumi kala pain klaasi sisse, siis ema selle peaaegu endale sisse jõi ainu, ja kreepsu sai. Ja siis ta näiteks järgmine nädal tegid õega tegid mulle tagasi, et nad kirjutasid terve mu toa tapeedi, minu delfiini tapeedi, kirjutasid täis igasuguseid solvanguid, nagu terve tapeedi, et see oli siuke nagu haha, et tegite mulle tagasi ja siis me pidime tapeedi välja vahetama, mis oli kulukas muidugi, nii et nad ei mõelnud seda väga hästi läbi, eks ole, aga muidu jah, et siuke, nad on nagu kaasa läinud ja see on nagu, see annab, see võibolla ka eristab, et ongi see, et mul on nii kaasatud perekond ja ma olen nii tänulik neile, et nagu väga lahe. No ma küsiksid kohe, et kas nii-öelda need naljad, mis sa, või viperused, mis sa mängid seal teistel, et kas need on olnud juba enne videote tegemistel kombeks teha või just kui nii-öelda see video tegemine, et aha, mul oleks vaja mingit sisu, ma saan nalja sealt, et kas need naljad on tulnud võibolla just videotega? Niivõrd kuivõrd. Sest et igas perekonnas on nagu, vähemalt meie perekonnas on see, et on ikkagi see, et kui me räägime õdede kiusamisest või midagi, et nagu kõik minu arvates, iga tervislik perekond kiusab üksteist või narrib üksteist, on ju siuke must huumor minu arvates, et mina lihtsalt otsustasin need linti võtta interneti kõigile vaatamiseks panna, eks ole, ja ma ei tea, et ma ei oska öelda, et jah. Aga mulle tundub, et mõnes mõttes need sellised videod ja selline kajastus, et see on ka lähendanud teid võibolla. Absoluutselt, kindlasti on lähendanud. Jah, et me võibolla mingid asjad, kus ma olen näiteks õegagi, et või, et lähme poodi või, et lähme kõnnime, et siis saab midagi lahedat või, et näiteks lähme konsumisse nii-öelda emaga, et filmiks midagi lahedat selle jaoks, et ma olen isega võibolla rohkem see, et ma istu enda toas arvutis, vaid et lahedat asju juhtubki siis, kui sa nii-öelda teed midagi, noh, nagu mugavussoonist välja nii-öelda. Eks siis sa küll tegeled oma hobiga, eks ju, videod, töötlused, aga sa ikkagi suure osa ajast oled ka koos perega, eks ju, et see on väga äge. Absoluutselt, selline perega koos veedetud aeg. No, noortel on teatud vanuses ikka inimesed, keda nad fännavad, imetlevad, iidoliks peavad, et eelkõige just imetletakse võibolla selliseid kuulsaid muusikuid ja näitlejaid, et mis sa arvad, et mis paelub inimesi YouTuberite juures, et on neil mingisugune anne või lihtsalt see videote tegemine, et noh, sinu puhulgi näiteks, et... No kui me võtame üleüldiselt, ütleme näiteks meediast rääkides, et Kardashianid, Kim Kardashian ja kõik nemad, noh, maailma mõttes on nad ikkagi ühe, ta vist sai mõjuvõim, sai nii-öelda inimene, et nii-öelda, et tal on väga palju jälgijaid, et aga et kas ta on andekas või mis anne tal on, et millega ta siis sai tuntuks, et tegelikult see, ma ei tea, nagu võibolla see ongi see, et ta oskas tuntuks saada või oskas meediaga mängida, et see on juba omamoodi anne. Ma ei oska öelda, et YouTuberite puhul kindlasti mõned, kes teevad muusikat või neil on kindlasti anne olemas või oskavad see
inimestega võib-olla suhestuda või suhelda või ma ei tea, ma ei ole sellele nii väga mõelnud, et... No mina mõtlen küll, et tegelikult kõik, kes YouTube'iga tegelevad, neid videoid teevad, et see ongi see anne, et sa suudad kuidagi pakkuda inimestele midagi, mis neid paelub ja haarab ja no näiteks selline sketchi tegemine, et see ei ole lihtne, et me võime arvata, et sa paned on ju kaamera käima ja isenesest tuleb, aga tegelikult ma arvan, et sinna läheb päris palju ikkagi sellist eeltööd ja mõtet ja pärast nii-öelda selle video monteerimist, et kuidas see kõige paremaks monteerida, et minu jaoks tegelikult ikkagi need, kes on edukad YouTube'is, et nemad ongi andekad just selles osas. Kuidas sulle, Karin, tundub? Absoluutselt nõus. Ja kui me oleme klassiõpetajad, eks, et me oleme lastel lasnud joonistada nii-öelda tulevase elukutse ametikohta pilti, siis enam ei ole seal nii-öelda, no okei, okay, on mõni politseinik, aga poemüüjaid ei ole enam, arste ka ei ole kus juures, aga on tulnud YouTuberid, DJ'id, Instagrammerid, et mis juhtunud on, Henri? Jaa, absoluutselt. See ju ühes Ameerika ülikoolis viidi uuring läbi või see Rootsi omas, et küsiti, et lapsed, et kelleks te nagu suurena saada tahate ja siis see oligi esimesel kohal oligi YouTuber. Et see tundub nii minu arvates väga totter. Mul ei olnud kunagi seda, et ma tahaks YouTuberiks saada või see. Ma olin küll jälginud üle 6-7 aasta ja siis ma mõtlesin, et ma tahaks nagu enda nagu ideid ja värki nagu rakendada ja midagi nagu lahedat teha, sest et laste puhul võib-olla ongi see, et neid köidab võib-olla selline näilikult võib-olla ja et siuke perfektne elu ja siuke ilusad pildid, mida tegelikult töödeldakse ja kui palju see sellist ausust või seda on, et ma olen enda poolest olengi üritanud hoida seda, et ma elan siin Ülenurmes, siin Tartu lähedal on ju, et meil selline lihtne elu nii-öelda. Oled maakas. Olen maakas, jah, et kõigi tallinlaste arustaja, ma kindlasti maakas, et kõik, mis Tallinnast välja poole jääb, eks ole. Aga see ongi see, mis võibolla eristab mind, et ma olen siin siuke Lõuna-Eestis ja ma saan filmida, käia filmimas enamasti kohtades, kus keegi varem ei ole käinud filmimas, sest et enamasti YouTuberid on Tallinnas. Et kõik taevaskojad, Viljandid, mis iganes, et jah. Aga mis on selle välise sära tagasis, et sa ütlesid ka, et lapsed näevad ainult seda välist sära, et mis selle YouTuberi elukutse taga tegelikult veel on? Mis tööd sa siis teed tegelikult? Mis tööd? Nagu... Ma saan aru, see on sinu hobi, sa ei pea seda tööks, eks ju, aga mis on need raskused võibolla selles mõttes, et... Hästi palju ei nähta nagu seda, et okei, sa näed, avad selle 5-minutilise video, vaatad selle läbi, tehtud on ja või noh, nagu kui sa oled vaataja, aga tegelikult inimesed ei näe, et sinna taha läheb kõik see töötlemine, see, mis sa välja mõtled algus see idee ja kõik see vormistamine ja siis see pärast see jagamine ja nagu väga palju nii-öelda tööd läheb selles suhtes ikkagi sinna. Kui sa kvaliteetselt tahad teha, et ma ise ka veits harjutan veel ja olen enda arvates algeline, et üritan ikkagi areneda, aga ma ei teagi, ma hetkel käin ülikoolis ja ma teen YouTube videoid ja kui ma peaks tööl ka veel käima hetkel, siis ma ei kujutaks ette seda, et ma olengi hetkel väga tänulik selle üle, et ma saan oma vanemate juures nii-öelda elada, et jah. Et hästi palju väiksid lapsi ongi nagu kirjutanud, et mis sa elad oma vanemate juures, sest see stereotüüp on ikka, kui sa 20 elad vanemate juures on ju, aga nad ei mõista seda, et kui sa käid ülikoolis ja et nagu, kui sa oled tavaline tudengi, et see, kui sa tahad oma place'i omada, oma kohta, et siis sa pead tööl käima, et raha teenida, et seda üleval hoida. Et hästi paljud lapsed ei, noh, nad ei saa aru, nad näevad ainult näiliselt, mis teile näidatakse või ette tuuakse. No sa küll naljatad ikka palju videotes, et YouTube'iga teenid siin palju raha on ju, aga kas tegelikult Eestis on võimalik YouTube'iga ära elada, raha teenida niimoodi, et sa muud tööd tegema ei pea? Ma arvan, et ikka on, aga ma ei ole ise veel välja mõelnud, kuidas. Et... Eestis on siis ära elada, kui sa teed ingliskeeles videoid ja kui su vaatajad on välismaalased, sest et Eestis veel, noh, ütleme, Martti Hallik ja Liina Ariadne, keda ma nii-öelda tunnen võib-olla rohkem, kes on niisama ka andekad, et nad teevad muusikat ja osales Eesti laululgi Liina Ariadne, et nemad on, kes on üritanud ja ajavad seda joont, et nad saaksid ära elada, et seda on väga huvitav kõrvalt vaadata. Aga kindlasti on see YouTuberi amet avanud mingeid uksi sinu jaoks? Või mingeid... Absoluutselt. See viimane, ütleme, aasta, kui see kõik käima läks nii-öelda, et see on olnud täiesti pöörane. Ma olen saanud
käia, saanud kogemusi, tuttavaid. Ma sain Baltikumi suurima ärifestivali Startup Day videotiimigi, kuna kõigepealt tegid kaks noort neiut nii-öelda tegid oma pakatööd YouTuberite kohta või mis seal oli, et siis ma nagu käisin rääkimas ja siis peale seda intervjuud ütlesin, et kuule, kas sa tahaksid meie tiimi tulla. Ja siis oligi see, et ma sain olla lõpuks kogu selle talveperiood, et ma tegin nagu videoid, ma sain treileris isegi mängida, näidelda ühte nohikut ja see kõik on hästi huvitav kogemus näha, kuidas seda kõike kokku pannakse. Ja siis näiteks monteerisin ühte videot Tartu linnapeast ja nüüd paar nädalat tagasi, et kui sa ise oled seda linnapead monteerinud, nii öelda videot temast, siis järgmine hetk sa istud tema kõrval ja oled temaga koos videos. Et nagu just hiljuti oli üks video. Et see on nagu... See on nii sõrr, nagu see, kuidas kõike tagasi tuleb või igasuguseid lahedaid pakkumisi ja et see ulme. Et kui päris nii-öelda raha täitsa ta veel sisse ei too, et on ikkagi selline hobikorras tegevus, siis need võimalused on võibolla see, mis selline emotsionaalne palk nii-öelda. Absoluutselt, see on alguses peale olnud, see on see, mis mind on edasi viinud, et kohe alguses sa, ütleme, nagu lapsed, kes kuulavad, et sa ei tohi arvata, et nagu see, et sa saad YouTubega rikkaks või kuulsaks või mis iganes, kuidas lapsed arvavad seda enda jaoks tõlgendavad. Et pigem ongi see emotsioon, kui sa suudad eestlasel tuua naeratuse kas või hetkeks näole, see on lihtsalt, see on minu jaoks vähemalt nii kirjeldamatu, et see on nii lahe või tänaval tulevad inimesed, et nii lahedad videod või isegi kui negatiivsed, sul on nii halvad videod, nagu see on see, et sa oled inimestest kutsunud emotsiooni, nagu see on nii, ulme, nagu super võime minu arvates, et see on jää. Kus üles mäletad Signe, kui meil tuli esimene kiri õpime koos Facebooki lehele, issan jumal, me nagu helistasime umbes, kas sa lugesid, et see oli nii äge, et... Esimene positiivne tagasiside, et te teete ägedat asja ja see on siis nii palju powerit edasi teha, et ma kujutan ette, et kui sul tuleb neid on ju ikka seal hunnikutes, et siis seda powerit jätkub veel ja veel, aga kuidas on nüüd nii-öelda selle negatiivse poolega, et noh, mina enda nagu elust ikka tean, jah, et kui võibolla kõik toovad välja, et super, väga äge ja siis tuleb see üks väike tõrvatilgake sinna sisse, et see võib rikkuda terveks päevaks sul tuju ära, et kas sa oled ka negatiivsed tagasisidet saanud? Kindlasti olen, et sa ei ole õige YouTuber, kui sa ei ole saanud kriitikat, aga olen, et missugune see kriitika on ja ma jumal tänatud, et ma alguses enda puhul avastasin sellise asja, et kui ma lugesin mingit negatiivse kommentaar, et mul ei olnud esimene reaktsioon, et ma olen kurv või midagi, vaid see ajas muigama mind ja siis ma olin nagu, mis mul viga on, aga see oligi see, et kui on selline lahmimine, et sa oled, mis iganes on ju, et see on nagu, et mis asja, see ei puuduta absoluutselt, aga kui see on siuke konstruktiivne kriitika, võibolla see algul läheb veids hinge, aga selle põhjal ma saan areneda ja väga raske tegelikult väga vähe on, sest ma tegin ühe video, tegin sellest, kuidas ma lugesin negatiivset kommentaar enda kohta, et hästi vahva ja neid otsida, kui sa arvad, et tegelikult, et sa nagu arvad, et sul on neid nii palju, siis oli nii raske ei leida neid, siis see oligi esimene üllatus, et voh, et mis teil viga on, et kritiseerige mind palun rohkem, et mul oleks materjali, mida teha, et jah. Võibolla see ka mängib siin rolli, et sa alles poolteist aastat tagasi alustasid sellega ja sa oled juba suur inimene, et sa tead, et aha, kui keegi kirjutab seal arvuti taga negatiivse kommentaari, siis noh, see ei ole, seda ei saa isiklikult võtta, on ju. Aga et kui võibolla need noored teismelised nüüd alustavad ja teevad, et nendel on kindlasti raskem, et mis õpetuse sa siit võibolla nendele noortele 12-aastastele, 13-aastastele annaksid, kes tegelevad või tahavad alustada YouTube'i? No tegelikult kui aus olla, siis ma ütleks neile, et nad väga mõtleks järgi selle üle, sellepärast, et Eestis on just viimase aasta jooksul tulnud väga palju neid, kes kritiseerivad ja teevad maha teisi ja neil on nagu jälgijaskond tekinud, mis on minu jaoks väga üllatav, aga samas saad aru sellepärast, et kõik selline reaalsus, selline draama ja kõik see läheb inimestele peale tüüpiline, aga minu puhul oli see, mis ma tegin võibolla enese teadmata või isegi teadlikult oli see, et ma tõin enda nõrgad küljed või tõin läbi huumori nagu avalikus, et või ma oska öelda, enda videotes tegin enda üle pidevat nalja. No enese kriitika on selle nimi, et siis nagu ongi see, et sa tood enda nõrgad küljed välja, sa oled neist teadlik, sa näitad inimestele, et sa oled neist teadlik ja siis nad, siis see ei lähe lihtsalt hinge, kui nad peaksidki tegema või nad ei tee lihtsalt siis enam, sest et ma ei tea. See ei ole enam nagu, see ei ole mingi uudis on ju, et ta ei tule millegi uuega ilmselt välja vaata, et sa oled juba välja käinud see asja,
et noh, siis ta lihtsalt konstanteerib fakti, et aga kommenteerimise kohta, et noored, eks ju, teevad videosid, mis on hea kommentaar, mida 12-aastane võiks oma sõbrale siis kirjutada, et kõige lahedam on see, kui kommenteerivad näiteks mingit asja või mingit, no mingit kindlat asja videos, vaata ei ole see, et üldine, et oh, väga lahe, see on ka muidugi väga super, aga selline rohkem selline konstruktiivsem või ma ei tea, üleüldine, ma ei taha mingi analüüsi, onju. Aga see on see, mis on see, et inimene on nagu tõesti vaatanud ja talle tõesti meeldis ja see on nagu vau, wow, et sa oled oma aega pühendanud ja see on nagu tõsine suur kummardus minu poolt ka, et et siis ja mitte inimese kohta, vaid selle teema kohta, millest jutt käis, kas see oli põnev, huvitav, ja mida veel teha, et oleks veel ägedam. Nii kuidas et võib-olla video kokku on pandud. Sõike koolideski nagu hindamine, et sõike kirjeldav. Ja endiselt, et tubli on ja Henri, vaid et toodki välja, et mis see, siis, mis see seal siis hästi oli. Või halvasti, mis aitaks arendada. Ja. Ja. Aga et siis on alati hea ikka see soovitus ka on ju juurde, mitte lihtsalt, et halb, aga et kuidas siis võiks paremini. Mm-hmm. Nii, aga sa mainisid jah, et sina nagu ei unistanud YouTuberiks saamisest, aga kelleks sa tahtsid saada lapsena? Kas sa mäletad? Lapsena ma tahtsin saada, kuna mu isa töötab alekokis, siis ma tahtsin ka muidugi alekoki tööliseks saada, mis iganes see veel tähendas, et tõstuki ka või autoga või ma ei kujuta ette. Ma ei teagi, ma arvasin, et kuna mulle hullult bioloogia huvitab ennast, ma kasvatasin 8-9. Klassis arbuuse, viinamarju, viisin bioloogia õpetajale enda kasvatanud meloneid kooli ja hullult nagu ennast kuidagi selline hästi rahustav tegevus on bioloogia minu arvates. Et mu enda ema tekitas huvi selle vastu, kui me väiksena võib-olla mingi sipelga hunnikud passisime või mis iganes aias käisime ja ta vedas mind välja pidevalt. Et ma arvasin midagi bioloogiaga seoses, aga siis läksin gümnaasiumisse. Siis ma mõtlesin, et oi jumal, et kuidas ma, kas ülikooli on üldse võimalik saada või kas ma tahan sinna minna või mida üldse. Käisin karjääri nõustajad läbi ja tegelikult alles 12. Klassi viimastel kuudel võib-olla selgub see, kuhu sa nagu kindlalt minna tahaks või kuhu mitte. Et ma proovisin mitmesse kohta ja hetkel olen Tartu ülikoolis infokorralduse erialal. Ma küll ei tea, kas ma tahaks saada tulevikus selle eriala lõpetades raamatukogu hoidjaks või muuseumitöötajaks või arhiivihalduriks või dokumendihalduriks või mis iganes, et ma ei tea, hetkel on see lihtsalt see, et võib-olla ma saan sellelt erialalt midagi, et sa tutvusid ennem selle õppekava ja ainekavaga, et need on need asjad, mida sa tahaksid võtta või lihtsalt sa võtsid, et infokorraldus võtake on midagi infotehnoloogia või kuidas sul see valik oli? See oli niimoodi, et ma tegelikult proovisin Balti filmikooli ka Tallinnasse reklaamindust imagoloogiat, aga minu mõtted ei meeldinud neile ja siis ma proovisin ka ja õnneks oli samas see, et nagu jess, et okei, ma ei pea Tallinnasse minema, kuna mulle Tallinn väga no, maakas ja suure linna tuled, eks ole, et too väga ei meeldi mulle ja siis oligi see, et ma Tartus igaks juhuks proovin ka kuskile, kus ei oleks nii-öelda matemaatikat, keemiat, füüsikat, et need asjad, mis ei ole minu tugevad küljed. Ja siis ma proovisin infokorraldusse, põhimõtteliselt rääksin ennast sisse, kui väga, mul on nüüd kuule, et kui väga, no see lause, mis on tegelikult gümnaasiumis ka saati, sai see fake it till you make it, ehk sa üks paar füüsika arvestust ma sain samamoodi, sain A peale tehtud, et ma näitsin, et ma olen hästi huvitatud, ma loodan, et füüsika õpetaja ei kuula seda, et ma olen hästi huvitatud ja küsisin ise küsimusi, kuigi ma teemast absoluutselt mitte midagi ei teadnud ja ma tulin sealt A ka välja, sest et see ongi see, et sa nii kaua feigid mingit asja, kuni sa saadki selleks põhimõtteliselt on see lause vist, et kõik on võimalik ja siis ma saingi sinna sisse ja seni ma olen olnud üle poole aasta ja et selline päris mõnus eriala isegi, et ma olen rahul. Aga sul ema on õpetaja, kas õpetaja amet ka tekis mõtteks, et oi jumal ei, ma näen, mida ta, üks asi on see, mida õpetajad okei, koolis õpetavad. Õpilaste seisukohast on see, et kui sa vaatad õpetajad, siis sa mõtled, et tal ei ole eraelu. Et ta ongi siin klassi ees, arvatavasti magab ka siin samas kõrvaruumis koolimajas, eks ole. Et mina nägin seda, et või olen viimased 20 aastat näinud seda, kui mu ema tööpäev ei lõppe sellega, kui ta koolis koju tuleb. Vaid see, et kuidas ta kodus tegutseb edasi, eriti nüüd, kui on hinnangud on vist tekinud viimaste aastatega, et mis võtavad väga palju aega, millega ta väga pühendab ennast. Või näiteks seegi, et kui tal on ütleme mingi tervise seisukohast on midagi, ütleme migreen või mis iganes, et ta ei saa, et ta ütleb, et ma pean kooli minema, et ma ei saa, et mul lapsed ootavad. Et see ongi see, et kui palju
pühendumust ja palju närvikava ja kõik see, et palju see võtab vaeva, et ma ei tea, mina ei suudaks. Et tõsine kumardus kõikide lõpetajatele. Aga ometi ütlesid sa kunagi, et koolis käia on tekitab sust depressiooni, kool on õudne koht on ja et mis siis peaks muutuma, et õpetajate elu oleks okei ja et õpilaste elu oleks ka okei. No muidugi, see oli kõik jälle läbi huumori prisma, eks ole. Ja no, nagu ikka õpilastele meeldib vinguda. Et depressiooni päris ei tekitanud, vähemalt minus mitte. Aga selline, kuna oma 9. klassi, kus ma veitsin Ülenurme gümnaasiumis, ma hästi palju ebaõiglust oli minu arvates. Ja küll õpetajatega, ma saan aru, et ma ei olnud päris sükke, ma olin 7. klassi kiituskirjaga lõpetanud. Et oligi see, et lõpuks tulid mingi hindamised ja asjad, et ma ei olnud sükke looder, aga minu kulul tehti mingi hindamistega seos, ei lubatud mingi tunnikontrolle ja asju, siis ma avastasin enda jaoks seadused. Et mis õpilastel, no, mida õpetajad peavad kinni pidama ja millest nagu õpilased ka samamoodi, et neid päris nagu ei peatud kinni neist. Ja siis ma järgmised 2 aastat käisin niimoodi, mitte võitlemas, aga nagu miks sa ei peata seadustes kinni ja hästi palju pühendusin sellele. Vahepeal oli juba selline mõte, et ma tahan juba advokaadiks saada. See andis nagu nii palju julgus samas nagu rääkida ja nagu võidelda millegi eest. Et muidugi, noh, ei ole mõtet võidelda siis, kui õpilased ise on ka sellised, tahavad üle lasta nii-öelda. Et see andis sellise veits halva maigu suhu, nagu koolist üle üldiselt. Ja siis ma tulin Ülenurmest ära Tartu, nii-öelda Tartu Jaanposka gümnaasiumisse. Ja see oli üks elu parimaid samme, mis ma olen teinud või selline otsuseid nii-öelda, mille üle ma olen väga rõõmus. Aga kool võis tore olla õpilassõbralik ja kõik see, ütleme Tartu Jaanposka gümnaasiumist rääkides, aga hästi väsitav ja kurnav selles mõttes, et ikkagi kool ju siib seda, et saada selles edetabelis, mis on koolid edetabel, et saada ikkagi sinna esikümne sekka või no, et areneks ja ma saan täiesti aru sellest, aga toim minu jaoks väsitav. Ma ei tea, kas mina ei olnud piisavalt võimekas. Muidugi ma lõpetasin ära, et ma ei jätnud poolele midagi, aga ta oli väga väsitav ja raske. Sellepärast, et hästi palju nõutakse seda, mis mind võibolla ei huvita. Muidugi ma oleks pidanud siis kutsekasse minema, kui ma oleks tahtnud kindlalt erialaga, ma ei tahtnud seda teha. Et ma ei oskagi midagi öelda selle kohta. Et, ja. No kas sa oled koolist saanud mingisuguseid omadusi või teadmisi või oskusi, mis on sind sinu YouTube'is ja sotsiaalmeedias kaasa aidanud? Et ühes intervjuus sa mainisid, et sa õppisid videoid monteerima ka läbi YouTube'i, et mitte koolis. Et näiteks meie juba tänapäeval siin koolis õpetame lapsi videoid töötlema ja animatsioone tegema ja selliseid põnevaid asju, mida ju saaks ka YouTube'i siis üles postitada. Et kas oli midagi, mida sa nagu positiivselt kaasa võtad koolist? Absoluutselt. Väga palju asju on, mida ma ka positiivselt... No see need ennist rääksin, et noh, paarist negatiivsest on, aga neid positiivsed on väga palju. Üks kindlasti põhjus tegelikult, miks ma videoid hakkasin tegema, oli see, et kool soodustas. Et nii sõbralik õhkkond ja õpilas sõbralik õhkkond. Et sa teadsid, et sul koolis käisid inimesed, kes olid korsettides, parukatega, sõike pool karneval, said olla nemad ise nii-öelda. Ja sa teadsid, et sinu peale ei vaadata viltu, kui sa teed midagi sellist teistmoodi, et noh, inimesed kirjutasid raamatuid ja maalisid ja kõik see. Et, ja siis oli enda klassijuhataja oli ja kohe algul maksin videoid panema, siis ta tuli minu juurde, et sa teid väga lahedat asja. Ja siis ma olin, sa oled näinud, oi, ma olen koolikohta nii palju halba, täitsa piinlik kohe. Aga siis oli teisigi õpetajad, üks eestigi õpetaja, üks noor õpetaja, kes on siia maani, kes hakkas meile rääkima seda, et kohe gümnaasiumi 10. klassist, et kuidas rääkida, kuidas kõnet pidada. Ta oli muidugi karm oli ka, aga nagu positiivses mõttes karm, et ma väga austasin teda et, ja tema arvamust, et kuidas esineda ja kõik kätega liigutama, no kuidas panna inimese ennast kuulama põhimõtteliselt. Siis ta näitas meile teed talk videoid, mis on ka, kus inimesed peavad kõnesid ja kõik oli pigem nagu motiveeriv YouTube seisukohast. No õpetajatele ju praegu tänapäeval rõhutatakse tihti, et meie peame valmistama noored ette selliseks tulevikuks, mida tegelikult alles luuakse. Et paljud ametid on ju ära kadunud tänu või siis tehnoloogia tõttu, aga samas tänu tehnoloogiale on uued ametid jälle juurde tund, nagu YouTuber on ju. Sellist asja ei olnud siin veel 15 aastat tagasi.
et mis sina arvad, et mida meie õpetajatena koolis saaksime veel teha, õpetada, rääkida, et kuidas noori ette valmistada tulevikuks, et kas või näiteks selle YouTube'iga siis hakata raha teenima või veel kes teab, missuguse tuleviku ametiga? No ma arvan seda, et kui te peaksite veel noori isiklikult hakkama siin ette valmistama kõiki järjest, et palju teil koormus siis veel oleks, et siis oleks kindlasti vaja teil palka tõsta selle eest, sellepärast, et see on väga... Õpetajad on tegelikult need, kes on noorte elus, nagu iga vanemgi inimene mäletab enda õpetajad mingisugust või mõndasid neis, kes on meelde jäänud, et kes suunavad ja on väga tähtsal kohal minu arvates. Nagu sa ise ütlesid, et eesti keele õpetaja ütles, et sa teed ägedat asja ja sul on ju siiamaani meeles ja hinge läinud, et mulle tundub, et võibolla see sõna jõud koolis, et märgata siis võibolla sellised ja. Asju, mida õpilased hästi teevad, mis neil välja tuleb. Kindlasti mitte maha teha. Et põhikoolist oligi selline halb nii-öelda kogemus, et klassiõde, kes tegeles tantsimisega ja värki ja nagu väga professionaalselt, et ühele ajal õpetajale, kes sai vanem naisterahvas, et mida sa teed, on ju. Tunni ajal lihtsalt hakkas lahkama seda, et mida sa teed enda eluga või et mõtetu. Et tee, nagu sellist suhtumist ma arvan, et ei tohiks lubada, et nagu, mis mõttes. Mm-hmm. Et hästi innustada võib-olla, jah. Mm-hmm. Et märgata igas inimeses seda tema tugevust ja seda toetada. Jah, et mitte mingi kastidesse panna või sellised tüüpi inimesed. Ma ei oska öelda, et nagu sellised. Mm-hmm. Et noh, iga inimene on omamoodi ja sellest loomingulisust nagu võib-olla tuua esile rohkem. Aga kui sa ise mainisid ka, et sul eesti keele õpetaja näitas neid TED-talke ja nii edasi, et see võib-olla süstis natuke sellest motivatsiooni sisse, et kuivõrd sa arvad, et see on oluline, et õpetajad kasutavad ise oma tunnis näiteks sotsiaalmeedia või interneti võimalusi või on see nagu tähtis või see pigem on selline, et ah jälle mingi virvendus käis silme eest läbi, et kas õpetajad peaksid ka ise sisu looma sinna sotsiaalmeediasse jagamas, et kuidas sa tunned? See oleks huvitav. Ma ei tea, kas on... Tegelikult on sisuloome matemaatika eksamiks ja arvestusteks ma õppisin tegelikult YouTube videote põhjal, sest õpikust absoluutselt, gümnaasiumi õpik, ma ei saa mitte midagi aru. Mm-hmm. Ja siis YouTube videod ja õpetusvideod aitasid väga. Ja kui... Kelle videod need olid siis? Jah, küsiks vahel, kas eestikeelsed videod või... Eestikeelsed, jah, üks meeste rahvas... Allar Veelmaa. Jah, just okay. Nimelt, jah, mm-hmm. Lemmik YouTuber. Et tema videoid vaatasin, millest oli väga palju abi. Ja või siis välismaa, kui mm-hmm. ja, ei leidnud midagi. Aga õpetajad, kes kaasavad näiteks mingid videoklippe või näiteks... et mida huvitavad nad ise on näinud, kas või 5 minutit tunni ajast, et kui on 75 minutit tund, et see 5 minutit ei ole nii hullu, et see tõmbab nagu õpilaste tähelepanu kohe, nagu õpetajale, et ei ole see, et nagu telefonist tõuseb pilt nii-öelda siis, et jah. See kõnetab õpilasi ikka. See kõnetab õpilasi, aga seal jookseb muidugi see piir ka, et kui, et mitte minna nagu õpilaste arvates, et on mõned trendid, ütleme, et mis jõuavad võib-olla mõndade... Ma ei taha öelda, nagu vanemate inimesteni jõuavad võib-olla hiljem nende arvad, siis need inimesed nagu avastavad need ja noortest on see juba ammu mööda läinud ja siis see võib-olla ei tööta nii hästi, et tuleb väga kaasatud olla nii-öelda maailma, sotsiaalmeedia maailmasse nagu pidevalt, et mitte mingid vanu nii-öelda miime kasutada, videoid, et see, mis on juba, noh, see on väga raske teema tegelikult ja väga nagu, väga huvitav. Aga kui nüüd mõni õpetaja niimoodi just sai innustust, et ma hakkan kasutama siin neid noori neid ägedaid asju ja nüüd sa natuke ütlesid, et võib-olla et peab ette vaatlik olema, et kas siis võib-olla mõni õpetaja pigem võiks jätta kõrvale selle? Ei, see on, ma arvan, et see on katsetamise värk, et see on absoluutselt katsetamise värk, et sa võid ühel tunnin näiteks proovida ja vaadata, kuidas õpilased reageerivad. Mm-hmm. Et kindlasti. Et kui sul on hea suhe õpilastega, siis ma arvan, et nad on valmis seda vastu võtma ja vastupidi siis just toetavad sind ja tulevad oma ideedega, et kuule, vaata, õppis, see on äge asi ja nii öelda, et ma arvan, et asi on selles suhtes, mis on nagu õpilase õpetaja. Ja küsida õpilaste arvamust. See on see, mis köidab, ma arvan, et mis teie või kas keegi sooviks midagi lahedat näida. Ma ei oska öelda mingit viimase aja trend. Ma olen painest muidugi, kus sa selle sisse saaksid üldse tuua. Aga ma ei tea, jah. Sellest ma hiljuti sattusin YouTube'is sellise asja peale nagu räppiv õpetaja Reesi. On keegi teist vaadanud? Eestis? Eestis on räppiv õpetaja. Ma lihtsalt, ma ei mäleta seda kohta igal juhul
Räppis seal ja mulle tundus, et see oli nagu äge, et väga kihvt, et vaadake, räppiv õpetaja reisi. Okay. Aga YouTube'i videodest ma ikkagi, sa ütlesid, et matemaatika eksamiks said õppida, et siis tegelikult mulle tundub, et õpetajad võiks seda nii-öelda ära kasutada, et oma teadmisi YouTube'i võtta, et õpilastele abiks olla, et jääks ära need konsultatsioonitunnid ja võibolla on sellest rohkem tegelikult abi, kuidas teile tundub. Jaa. Absoluutselt. Et ma mõtlen, et konsultatsioon, et üks teadmine, mis ma sealt mäletad konverentsil käisime, kui me Torbatis käisime, oli see, et konsultatsiooni mõte on see, et ette õpetada. Ja kui ma vaatan selle YouTube'i video ennem tundi minekut ära, tulen tundi, ehk siis see ümberpööratud klassiruum, tunnis saame õpetada, aga saan veel läbi arutada, millest ma võibolla videos aru ei saanud, et see on ju väärtus. Ja, minu jaoks tuleb kohe siin mängu ainult see asi, et kas õpetajatel on oskused, et teha neid videosid, sa pead oma siis ekraani salvestama, ütlema, kui sa arvutiga midagi teed või kui sa käsitsi midagi teed, sul peab olema tehnikat filmida, kokku monteerida, et kõik see pool, et ma kardan natuke, et see võib jääda nii-öelda takistuseks. Kas see on nüüd siis kriitika minu aadressil või? Karin on teinud paar videot, siis me on ütlend, no järgmine kord võtta parem mikrofon. Okei, okay, konstruktiivne kriitika, võtame. Aga samas ei ole vaja nagu, et kõik õpetajad, ongi see, noh, see Allar... Absoluutselt, et, oma ala tippeks. No ongi, et see üks inimene, terve Eesti, nii-öelda noored saavad vaadata selle ühe inimese videoid, et kui ongi erineva aine mingi spetsialist, kes oskabki, omab neid oskuseid, et nagu miks mitte. Jah, et siin võibolla selline üleskutse koht on ju, et võibolla ma olen väga hea spetsialist, aga võt, tehnoloogia saab natukene teadmis väheseks ja võtame siis mõne haridustehnoloogi appi, kes on ju oskab seda teha ja teeme või noore YouTuberi tegelikult. Või noore YouTuberi, kellel on huvi ja tahab koolielu natukene põnevamaks. Jah, absoluutselt sellepärast, et näiteks keemias ja füüsikas on need katsed, mida ütleme, et iga kool ei saa ju, noh, ei ole piisavalt vahendeid, et siis näidataksegi lihtsalt tahvli pealt ja see on juba väga lahe, mis on tulnud nagu viimaste aastatega. Aga ikkagi jälle rääkides lastega, ikka see hands on on ikka kõige tähtsam, et ikkagi käed küljed, et see ei tohiks ära kaduda, ei, et kõik katsed ainult. Ei, absoluutselt, ei. Kuidas see sotsiaalmeedia roll sinu elus on arenenud? Et sellest hetkest, kui sa seda tarbima hakkasid seal teismelisena, ma kujutan ette, ja mis roll on praegu sotsiaalmeedial sinus, sinu elus? Sotsiaalmeedial see on tõesti on muutunud. Et vanasti on nii-öelda sai ju käia aknal sõbral karjumas, et tule välja, tule kohe välja, kui mees oled. Et nüüd on lihtsalt see ju, saadetakse messenger, et kuule ma olen all või ma olen ukse taga. Et ma ei tea, kas see on mugavaks muutnud või mitte, või näiteks see, et sa lähed sõpradega välja, lähed sööma kuskile ja teine istub näiteks telefonis kogu aeg, kui kirjutab kellegagi, et see ei ole ainult sina ja mina, vaid on veel plus viis inimest, kes siin laua taga nii-öelda on. Et, on nagu selline positiivne asi, aga samas ka nagu negatiivne. See on, see oleneb inim, nagu sa pead ise sellest aru saama, kui sa teed ise seda või keegi teine teeb seda ja võibolla märku andma ja... Et seda päris negatiivseks ei taha nagu ka nimetada, et sellel on nagu positiivsed asju ka, et on siuke 50-50 minu arvates. No aga kui nüüd minna siia kaugemale, et sa oled nüüd sotsiaalmeedias selline kuulsust kogunud, ma ei tea, sa vist ise ei tunnista seda väga, aga et noh, kui neid jälgijate arve vaadata, et siis ma kujutan ette, et tänava peal ikka tuntakse sind ära ka. No paar korda on ära tuntud, jah. Ja, et kuidas nagu see sind mõjutanud on? See on naljakas, see on tõsiselt naljakas, et siin rääksin ka meedias, et on isegi paar inimest on koju tulnud, täiesti nagu ma ei ela kuskil linnas, et ma elan siin linna ääres, et on tulnud koju ja siis see on juba see, et palun ära tule, et see on tiba veider. Võibolla siin oluline koht siis kõigile öelda on ju, kes jälgivad oma armastatud YouTubereid. Palun ärge minge neile koju. Just, et see, et sa kirjutad kommentaari või saadad kirja või ma ei tea. Inimestel tekibki see YouTuberitega ongi see, et sa jälgid näiteks mingit inimest 2 aastat, 3 aastat või veel rohkem, et sa arvad, et sa nagu tunned teda. Mm-hmm. Ja võibolla ongi see, et sa nagu tunned teda, aga tema ju sind ei näe. Mm-hmm. Et siis tekibki selline hästi naljakas asi, et näiteks kõnid lõunakas või kus iganes poes inimene tuleb vastu, täiskasvanud inimene ütleb, oi, tere. Tere. Et noh, et tema on siin näinud, aga sina teda ei ole. Et see on siuke hästi sür olukord, et jah.
see on jah asi, mille peale siis mõelda, et, et isegi kui näed teinekord on ju tuntud või, või kuulsat inimest, et tahaks just kui jah, nagu kas rääkima minna või teretama, aga tõesti tema ju siin ei tea. Aga see tere tuleb ise enesest, kas juures mina olen ise niimoodi ütlen tere ja tegelikult ma mõtlen, et see ei ole ju midagi halba, kui ma tere, et tere on nagu jumala okei sõna et, ja ma arvan, et temal on ka soe tunne, et näed ikka veel tuntaks ära. Aga kui keegi sulle koju tuleb, vaat siis on juba teie arugu. Et siit on see nagu õpetus väga hea, jah, et, et noored, et, et teretage, aga ärge koju päris küll minge. Ja, muidugi kõik on väga lahe saada tagasi sidet nii-öelda näost näkku ja näha tegelikult, kes su videoid vaatavad. Et see on väga vahva. No, ma kujutan ette, et see seltskond on päris kirju, kes videoid vaatavad. Et, et noh, mina olen üks on ja ma olen selline, no, mina ka. No kaks tükki siin on ja me oleme sellised keskealised õpetajad on ju. Ja ma, kuna ma tean, et minu enda õpilased vaatavad ja fännavad väga, kes on siis ju 12-aastased ja nooremad, et see nagu vahe on väga, väga selline kirju, et seinast seina, et on sul endal mingisugune statistika ettekutus, et kes ma näen... See on tõesti kirju, sest et statistika põhjal on see 26 000 inimest, YouTube'is on 20% on alajaalisi, ainult üllatav, et siis on 40% on 18-24-aastased ja 25-30-34-aastased on sama palju kui alajaalisi. Samas kommentaaride põhjal jääb selline mulje, et on ainult lapsed, et, aga samas on see, et lapsed on aldimad ütlema välja, mis nad arvavad. Ja kohe kirjutama. Ja kui seda nagu arvakski, et okei, et äkki lapsed vaatavad, see on ka tõenäoline, et nad vaatavad kas ema kasutajalt või mis iganes, aga kui ma näiteks lähen õhtul, lähen välja nii-öelda sõpradega kuskil pubidesse või mis iganes, siis on väga palju, ütleme, veits joobunud inimesi, kes lenda kukuvad kaela või mis iganes, et ma vaatan su videoid ja see on nagu vau, nii lahe või et mu enda ema sõbrad või sugulased, et kõik vaatavad, et see on nagu, jah. Sellele nagu ei mõtle, sest mul ei ole kindlalt sihtgruppi olnud mitte kunagi. Mm-hmm. Et ma lihtsalt teen seda, mis mulle endale meelib või mis ma nii-öelda suust välja ajan. Et ei ole see, et ma olen tohutult perekonnasõbralik, et ma ei roppenda vahepeal ikka nagu tavavestluseski. Nagu lipsab mõni roppsõna kui oled emotsionaalsem või mis iganes. Et ma ei võta seda välja. Või et läbi huumori, prisma või sarkasmi ma räägin kas alkoholipoliitikast või et ma ise näiteks ka tarbin veini, sest ma olen ikkagi 20 ja nagu tudeng, et see oleks nagu, et noh, ma üritan olla nii mina isa kui võimalik ja inimesed on aru saanud sellest ja ma ei tea, jah. See ilmselt, et sa nii aus oled ja kõik need nagu sa ütlesid, et midagi sellist välja ei lõika ka, et see sinu vaatajad, nad näevad seda ausust ja nad usuvad sellesse, et ma arvan, et see on nagu ka hästi oluline. Mm-hmm. Ja kui mina tõesti nende kommentaaride peale mõtlen, siis jah, sealt näeb ikkagi sellist alajaaliste hulka ja kui ma enda peale mõtlen, ma ei, vist ei ole ühelegi videole kommentaari kus juures mina ka ei ole et kas sa ise oled kedagi kommenteerinud, et vist mitte ei või? Ole, jah, noorena võibolla oligi siis, et kui ma kommenteerisin aga praegu aga mitte. Ma usun, et see trend on ka muutumas, et kui ma täna 9. tegin avatud õppepäeva, siis rääkisime ka sellest, et kuivõrd nad mäletavad ennast esimeses klassis, et kas nad julgesid nagu 9. klassi õpilasega, kas sa andis tunde rääkida ja suhelda ja ei julgenud, aga et nad ütlesid täna seda, et issand jumal, et nad esimese klassi, teise klassi junsud, et nad on nii julged ja nad küsivad ja nagu mitte lihtsalt ei nagu, et õpetaja õpetavad, neil on nagu mingi sisu taga ka, et võibolla hakkab tulema, et me kasvatame nagu selliseid kommenteerijaid, nagu sa ütlesid ka, et tema kirjutab neid tagasi sidet ja hinnangud on ju, et õpilased võtavad selle omaks, et võibolla kasvab uus kommenteerija. Võibolla jah, ma ei taha öelda, et vaba kasvatus, aga nad kasvatatakse ikkagi julgemaks minu arvates, just. Et mind võibolla, ma tahan öelda, et ma olen ikka tõsine memekas. Mm-hmm. Ja no sellest me oleme videotest aru saanud. Jah, väga hea. Et ema ka mul nagu, et mitte, et no, tegelikult hoidis mind väga palju ja väga palju asju, et mida ma nagu kartsin näiteks poodi minna või mingi osta või asju, et mul õde, või no, õde on ka tegelikult veits veel, et ema ikkagi, noh, sama ema on meil ilmselgelt. Et siuke introvert veits olen ikkagi ja üritan nagu sellest välja saada ja ikkagi ennast arendada, aga jah, et need noored, et kes praegugi, et see on, ma ei tea, kas see on nagu see, et see generatsioon, kes neid kasvatab, on niivõrd noored, et nagu nad ise sündisid teisel ajal võibolla, et ei ole päris selline nõukaaegne, ma ei tea, kas see võib sellest olla, ma tõesti ei tea, ma lihtsalt oletan praegu, et jah.
aga palju sa enda vaatajatega kohtunud oled, et noh, sa ütlesid siin pubides on ju enda vanustega ja tänava peal, kes on ka lausa koju tulnud, et noh, ma tean, et tegelikult selline fännidega kohtumine on väga populaarne ja ka siin Eestis mõned väiksemad YouTuberid, nooremad teevad selliseid kohtumisi. Sellised kohtumispäevi, jah, sellised meetup nii-öelda. Sa oled ka osalenud või teinud? Ei ole. Mm-hmm. Et mind küll kutsutakse hästi palju igasugustesse noortekeskustesse ja MTÜdesse ja igasuguseid üritusi ja žüriidesse, nii-öelda kooliüritustesse, kooliüritustega seoses, aga tihti peal on see, et nad on teises Eestimaa otsas või see, et mul ei ole seda energiat, nagu ma niigi käin koolis ja et mul ei ole seda vaba aega nii palju, et ma loodan, et nagu mõistavad, et jah. Aga ühel hetkel, kas sa tunned, et sa oled valmis andma nagu rohkem, et nagu tagasi andma? Tagasi andma, tahaks väga anda tagasi. Nagu sellest aitähist vist ei piisa. Mis su sihid on või mis su mõtted on, et kui sa nüüd ülikool saab läbi mingid mõtted, unistused? No siis kui ülikool saab läbi, siis ma ilmselgelt lähen veel kaitseväkke, siis võib olla üldse kaob ära see teema või ma ei tea. Või ma kaob... ootan uviga kaitseväe. Kaitseväe? Ma ei kujuta ette üldse see sotsiaalmeedia, ma ei tea kaua ta kestab, ma olen alguses peale, ma ei ole midagi nagu, et oo, ma nüüd tegelen eluaeg või elukutseline, et ongi see, et ma olen näinud välisma YouTuberite põhjal ka, et kuidas see võib näiteks hetkega, paari kuuga, et ma võtangi seda kui hetkelist asja ja võtan vastu kõik, mis tuleb, igasugused lahedud võimalused, et jah. Mingit sellest plaani ei tee. Ma mõtlen ainult, mis mu ema ka hullult äritav on see, et ma mõtlen ainult kuu aega ette või kaks kuud. Mm-hmm. Et ta võib mu pensionisamastest või mis iganes asjadest rääkida, aga ma ei suuda mõelda nii palju. Siin ette. Jälle põlgkondade vahel. Ja on küll jah, et ma ei mõtle sellele, et stabiilsust, et sihuke hästi hooletu käitumine, ma arvan, on minu poolt. Et, aga ma ei taha raamidesse panna ennast. See ongi see, et see oleks nii ängistav, kui ma peaks nagu, et nii nüüd ma õpin koolis, siis lähen tööle, et nagu ei taha nii mõelda. Et siuke, jah. Enesekeskne mõtlemine. Tundub, et jah, paljud noored mõtlevad tänapäeval nii, aga samas ma nagu näen seda teist poolt, et kui sa ei panegi ennast kuskile lukku ära või noh, et ma töötan ainult selle ühe unistuse, et oma maja saada või noh, nii-öelda pere ja lapsed, selle nimel, et nagu sa ütlesid, et sa ütled jaa hästi paljudele asjadele, et tuleb jälle mingi võimalus, et sa ütled jaa ja see viibki siin kuskile võib-olla hoopis teisele rajale edasi või mingisuguse uue akna avab kuskil. Et minu mõelest see on nagu tänapäeva noorte puhul hästi, hästi põnev näha, kuhu nad välja jõuavad niimoodi. Jaa. Et kas see sotsiaalmeedia, sa ütlesid, et noh, sa ei tea, mis see üldse toob, et see kaitsevägi seal vahepeal ja ka mis rolli tulevikus see võiks su elus mängida? Ka sotsiaalmeedia kohta ennustada on väga võimatu minu arvates. Et see on, me oleme näinud, kuidas erinevad platformid, ma alustasin ju nii-öelda 7-sekundiliste videote tegemist rakenduses Vine nii-öelda, et see kõik arvasid, et see jääb püsima ja see ei nii populaarne ja ühel hetkel see pandi lihtsalt kinni. Et, ja siis hästi paljud nii-öelda sotsiaalmeedia inimesed, kes nagu said ka raha sellel platformil nagu jäid nii-öelda töötuks. Või et kuidas YouTube pidevalt muudab enda video tegijate mingi lepingui, mingid sätteid või asju, et igasugused reklaamitulud ja vähenevad ja inimesed, kes on võtnud selle elukutseks. Et need, ja neil on isegi pere, kes on nagu kõik selle YouTube põhjal nagu saab raha, räägime välismaalastest, et need jäävad lihtsalt töötuks või ma ei kujuta ette. Et praegu ongi see, et ma väga vahva oleks mitte koolis käia ainult videoid teha, aga ongi see, et igaks juhuks mingi tagavara plaan oleks ka. Keda sa praegu ise jälged vaatad? Sinu selline ma vaatan, eeskujud? Eeskujud on peamiselt ikkagi välismu YouTuberid ja see, kes teevad sellest lõbusamat sisu. Ja vahvat, et ma ei tea, kas nimesid on mõttes nimetada? Ikka. Ja pärast liigub meile alla. Et põhilised on kindlasti, mis on juba pikemat aega olnud, on Liza Gauchy, David Dobrik, kes teeb, Liza teeb nagu sketsistiilis videoid ja David teeb oma sõpruskonnaga sellise vlogistiilis ja ma olen seda sama võib-olla vlogi formaadi võtnud üle neilt, et mul ei ole sellised Maria Ranna välja stiilis, et ma lähen nüüd poodi ja nüüd ma räägin ainult kaameras, see olen ainult mina, et sellist värki ma ei ole teinud. Et, ja Eestist vaatan kindlasti Märt Koik on see näitleja köögist ja mujalt, et kes teeb ka YouTube videoid. Ma ei tea, kas ta ennast YouTuberiks kutsub, aga ta igasuguseid poliitilisi asju lahkab ja väga vahva on kuulata nagu
intelligentset juttu Eesti YouTube'i maastikul ja isegi siis, kui minu vaatenurgad ei ole samad, ei ühti, et on väga huvitav kuulda teise vaatenurka, mida tema annab, et kindlasti ma soovitaksin teda. Et teda kuulates nagu tunned, et vau, et ma mõtlen kaasa ja mis toimub. No meie Signega valisime taskuhäälingu oma formaadiks, mõeldes just selle peale, et õpetajatel on aega vähe, et saab teha kaks ühes, rohin aias, klapid peas ja kuulan saadet, jooksen, mis iganes trenni teen, klapid peas ja saan info kätte, et teeme seda taskuhäälingut. Kas sina ja taskuhäälingut kuulad podcaste? Jah, absoluutselt. Sealt lemmikud? Täna kuulasin ka. Ma kuulan välismamasid. Teie oma kuulasin ka. Jaa. Et peamiselt ma kuulan siis, kui ma lähen näiteks hommikul, kui on mõni vabam hommik, et ma näiteks teen kohvi ja lähen aeda ja päikse käes ja panen telefonist ja siis istun päikse käes ja kuulan podcaste. Et see on selline või kuskile sõidan või õhtul enne magama jäämist. Et välisma omadest on, peamiselt ongi YouTuberid, kes teevad neid, on Grace Helbig, hetkel, Shane Dawson kindlasti ja Eestist on hetkel on tulnud see nii-öelda aasta podcast, kes sai sellise veits ropuma nimega, et kes teevad sellist täiesti piirid, et ei hoia ennast absoluutselt tagasi, et seda on väga vahva kuulata, sest sa tead, et see šokeerib nii-öelda paljusid. Et jah. Märt Koik teeb ju podcast, aga ta teeb vist selle muidugi YouTube'is, jah, et nagu videona. Ta jah, teeb otse ülekandeid nii-öelda, jah. Et rohkem mul kahjuks ma tean, et väga palju podcast on tegelikult Eestis ka ja üleüldiselt, mida ma lihtsalt ei juua kuuleta. Et kasvav trend, eks ju? Jah, absoluutselt, ma arvan, et see on kasvav trend. Kas oleks midagi, millega sina võiks kaasa minna? Millega mina kaasa võiks minna? Ma ei tea. Ma hetkel ütlen ära, et kooli ajal ma kindlasti ei jõuaks. Et ma ei tea, kas suveperioodil või mitte. Ma ei tea, mis tulevik toob. Ma arvan, et siin on hea kuulata sinu kuulajate tagasid, et kas nad tahaksid midagi sellist sinu käest veel? No ei, see on, ma ei teagi, sest et Eestis on paar YouTuberid samamoodi, et peale Märt Koigi on öelda Marti Hallik ja Liina, kes teevad. Ma tõesti ei oska öelda, väga huvitav. Aga kui eeskujudest rääkida, siis ikkagi meie oleme õpetajad, on ju. Sina oled koolis käinud, ema on sul ka õpetaja, et kes... Tädi on ka õpetaja, no näed, tohutult on, palju keelides õpetaja. Keelides tõenaas on juba see pedagoogi. Oi jumal! Et kunagi võib ju juhtuda, et noh, kuna sa ju ei sea endale eesmärke, et sa võtad kõik uksed on valla, et võibolla leiad ka ennast siit koolist. Et kes on need eeskujud, need suured õpetajad olnud, kes on, keda sa tahaks täna siin saates ära mainida, kiita, öelda, et võt, te olite tegijad. Kiita kindlasti Mari Roostik, minu gümnaasium eestikeel õpetaja, kellest ma ennisku rääksin pikalt. Siis õpetajatest veel, keda oleks. Noh, siin eelmises podcastis oli eelmine vist, käisid ka poiskast, kus samad õpetajad, et neid vist ei ole mõtet enam soovitada, kuigi võiks uuesti kuulata neid. See on üled võidik ka öelda. Eerik Säre ja Indrek ja Indrek Pajur ja kindlasti Märten Karm oleks ka huvitav. Ma oskan ainult poska õpetajaid. Ei, see oli ka see. Nii, aga vist on nüüd aeg meil ka endal õppida midagi, eks ju, mis sa arvad? Õpime ikkagi koos, on ja meie oleme Signega väga-väga algajad taskuhäälingu tegijad. Kuidas jõuda massidesse, Henri? No ma ütlen, mina olen väga algaja YouTube ja videote tegija enda arvates, et massidesse jõudmine podcasti pool ma ei oska öelda. YouTube pool ma samuti ei oska öelda. Et see on täiesti selline õnnemäng minu arvates, et kui sa kellelegi silma jääd võibolla. Eestis on lihtsam jääda silma, ütlema ausalt. Et kuna Eestis ei ole see niivõrd populaarne, et kui sa hakkad videoid tegema ja... Mulle tundub, et kui sa ei oska öelda, et siis sa ei olegi ju teinud seda selle eesmärgiga, et kuulsaks saada ei, ja tuntuks saada. Ja võibolla see ongi see võtti, et sa oled siiras aus, sa teed seda hobist, armastusest ja õhust. Just nii. Et nii no, nagu meie, nagu meiegi. Põlve otsas, et ma loodan, et see toobki edu. Ja just, et me praegu teeme ju neid saateid või neid, võtame, korjame üles need teemad inimesed, mis meid ennast kõnetavad, et on meile millegi ka silma jäänud, on kuidagi eeskujuks või lihtsalt me tunneme, et me tahame neilt midagi õppida. Et võibolla siin võiks nüüd meie teha seda hensugusta trikki, et noh, pöial üles on, et kommenteerige siis, et mida kuulajad teie tahaksite kuulata meie saates või milliseid külalisi me võiks kutsuda veel siia saatesse, sest nagu me Signega avastasime, et tegelikult me oleme küll klassiõpetajad väga pika staasiga tegelikult juba,
et me avastasime nende saadete käigus, et meil on nii palju teistelt inimestelt õppida ja iga külaline on tõeline inspiratsiooni allikas ja Henri on ka täna olnud väga äge külaline. Oi jumal, aite. Te olete väga lahedad samamoodi. Nii et suur aitäh tulemast meile sotsiaalmeedia telgitaguseid avamast ja ma usun, et nii noored said siit midagi kui ka võib-olla vanemad, kes väga ei tea sotsiaalmeediast midagi ja õpetajad loodetavasti said indu, et ise võib-olla kasutada rohkem YouTube'i, teha videosid, näidata õpilastele. Nii et ehk saime kõigile midagi pakkuda. Ma loodan. Aitäh. Kuulmiseni.